Bonne matenon, estas nova tago en la malsonoleo en Nokenau. Mi komencas havi iomete da dorsodoloro pro la daŭra kuŝado sur unu pozicio. Do, kiuj estas la ĉefaj sciigaĵoj pri la tago hieraŭ, pri la tago post la operacio? Cetere pri pli da detaloj pri la tekniko KTP, spektu mian aliajn videojn en tiu kanalo kaj la ludliston pri la volvoplastiko. Do kio estas la ĉefaj aferoj kaj sciendaĵoj kaj la highlights? Nun unue mi ricevis viziton de kara amikino, krome ke mia karulino estas kun mi, venis kun mi ĉi tien kaj donis al mi multege da subteno psika kaj korpa kaj helpa kaj estas ĉi tie por mi. Krome krom tio venis alia amikino el mia hejmregiono, estas sufiĉe longa vojo por viziti min dum kelkaj tagoj kaj. Nun mi restas tre enkema kaj feliĉo de tio, ĉar ankaŭ estas iomete da helpo al mia karulino, ke ŝi iomete povas senstreĉiĝi intertempe. La dua afero estas tre bona, ke mi rajtis ellitiĝi kaj iomete promeni ĉirkaŭ la ĉambron en la ĉambro. En la mateno la kuracisto estis ĉi tie kaj spektis la vundon kaj ĉio estas feliĉaj pri tio, pri la saniĝado. Mi apenaŭ sangumas kaj ili deprenas aferon de miaj kruroj kaj diris, ke mi poste devas, rajtas ellitiĝi kaj iri iomete. Mi estas iomete tima pri tio. Sed nun, kiam ili venis, estis homoj venis kaj estis ege vere ege helpaj kaj subtenaj kaj ili vere motivigis min fari ĉion en mia rapido. Kaj do mi iomete promenis en la ĉambro. La duan fojon estis mia karulino estis ĉi tie kaj tenis mian manon, do mi devis iomete montri, kiel bone mi povas iri, kaj iris iomete pli en la ĉambro kaj ankaŭ iomete en la koridoro. Kaj do la trian fojon estis en la vespero, do mi eĉ rajtis iri al la necesejo kaj tie malplenigi mian urinsakon kaj brosi la dentojn. Kaj do alia afero, mi rakontis pri mia korpodoro, ke ĝi tute fiiĝis post kiam mi ĉesis mian hormonterapion. Kaj kompreneble, se ne estas testikloj, ne estas testo ĉi tie. Do hieraŭ mi rimarkis, ke malgraŭ mi ne havis eblecon tuŝiĝi, mia korpodoro tute pliboniĝis denove. Kaj tio estas ankaŭ tre agrabla afero por mi. Do, krome, mi ankaŭ rakontis, ke la kuracilo kontraŭ la doloro ne bone efektas ĉe mi, sed tamen hieraŭ la doloro pli malkreskis, ĝis ĝi estas kvazaŭ nenio aŭ tre malmulte. Kaj, nu, tio estas jam bona afero, sed alia efekto de tio estis, ke mi sentas en mia vagino la aferon, kiun ili metis ĉi tien por premi la haŭton kontraŭ la truon, kiun ili faris, kaj tion sakon kun tion mi sentas nun, kaj do mi nun ankaŭ direkte kaj tre konscie sentas, ke mi havas vaginon. Mi ja antaŭe ankaŭ havis senton en la klitoriso kaj en la labioj. Do ankaŭ tre bona scio, ke mi jam havas tiun senton kaj ne atendita al mi. Do krome la alia chirurgo venis al mi
nun tio verschein a homo che ne est in Germania est es net tiel interessa sed est es zu fiche agrabla ekoni ankau ankolin do tio est es la cefai aferoi tion sakon in mia vagino mi ili povas demeti 6 tagon post la operacio do gi restas ia metain tagon sed nun mi faras grandan paŝon ĉie tage mi pensas kaj estas sufiĉe kontenta do mi intervidos en la sekva video kaj verŝajne venos ĉi tien ligiloj al aliaj al la ludlisto kaj al abonado do klaku ĉion kiu nun aperos ĉe mi. Have a great tagon kaj ĝis.